Нтӏэ, зэрытщӏэщ, дэтхэнэ зы адыгэ джэгу зэрызэхуащӏыжыр уджращ. Нобэрей джэгу зыхуэтщӏыжым адэкӏэ иджыри Тхьэм жиӏэм къыпытщэнущ, ауэ иджыпсту нэхъыжьхэм я унафэкӏэ зы ӏэнэхэм дыкъеблэгъэжын хуейщи, абы ипэ къихуэу щӏалэхэм псоми зыфхузогъазэ, пщащэ зырыз я ӏэблэ доубыдри, екӏурэ ещхьу удж дыкъокӏуэкӏ. Зыри фыкъыхэмын, зыри фымытӏысыж, уджыр зэфӏэмыкӏауэ. Еуэ-тӏэ, си къуэш ехьэжьэ! Ди хэку жылэжьхэр уардэ унэжьхэу, ди уафэр къащхъуэу, ди щӏылъэр щхъуантӏэу, ди щӏалэхэр гъущӏыпсэу, ди пщащэхэр псом нэхърэ нэхъ дахэу, ди нэхъыжьыфӏхэм пщӏэ яхуэтщӏу, унапӏэ махуэрэ, хэкужь махуэрэ, жылэ махуэрэ Тхьэм дищӏ! Тхьэм жиӏэ! Еуэ пшынауэ!